Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Apanso makamaka pali nkhani ina yomwe yapereka chidwi kwa Amalawi osiyanasiyana makamakanso Amalawi okukonda banja limeneli la DPP. Taona kuti masapota asangalala kuti makamaka pamene papa 21 kapenanso papa 29 mwezi uno APM akhozanso kutuluka kubweranso pamaso pa Amalawi kuti amuone. So APM kodi ngati kuli kutuluka akhoza kutuluka pa zifukwa zake ziti ndi zitizo. So apanso palilembedwa makamaka lipoti lina pa page ya Zodiac online imenenso ndingaiwerenge momveka bwino kuti mumve kuti APM ngati kuli kutulukanso pa 21 kapena pa 29 azatuluka pa zifukwa zake ziti ndi ziti. So tatiye ndiwerenge lipoti limene momveka bwino monga ndanenera kuchokera pamene pa Zodiac. Tionenso kuti Zodiac yalembapo kuti chani. So akuti nthambi yomwe ikukonza misuso ya opikisana pa mpando wa president pa chisankho chikubwerachi yasimikiza kuti opikisana asanu omwe yawafikira avomera kuti azatenga nawo gawo. Wapampando wa nthambi a Gordon Matonga wati ndikukhutira ndi mmene zipani za Malawi Congress Democratic Progressive UTM, United Democratic Front ndi Peoples zaonesa chidwi chozatenga gawo. Iwo ati misusoyi ipereka mpata kwa atsogoleri kuti azatambasule mfundo zawo molingana ndi mmene akufuna kuzatukulira dziko lino m'magawo osiyanasiyana. Pakadali pano mkulu wa bungwe la Central Center for Multi-Party Democracy CDM Boniface Chibwana wati kusankha otenga gawo pa misusoyi kwachitika molingana ndi kuonesa kuthekera kwawo pandale, kuonesa kuthera kwawo pandale. Misusoyi ichitika pa 21 ndi 29 August komanso pa 4 September ku Bingu International Convention Center BICCC makamaka kulilongwe, ndipo aka ndikachitatu kuchitika kuchokera mchaka cha 2014. So tonse tikuona kuti makamaka nthambi yomwe akuti yakonza misusoyi makamaka idafikirako DPP, yafikirapo MCP, yafikira UTM, yafikiranso PP, yafikira UDF, almost makamaka tingoti zipani 5. So zipani 5 zimene zinso tikaziona bwinobwino ndi zipani so zikuluzikulu pano pa Malawi. So akuti kuchitika misuso yomwe tinkazaone atsogoleri amene akupikisana makamaka pa 16 September pa ali kusogolo onse kumayankha mfunso wawo, kupanga misuso aliyense kufotokoza mfundo zake kapena kuti mbalume zake kuonesesa kuti dziko lino azalitukula motani. So ndaonako kuma comment anthu makamaka achipani cha DPP kusangalala kuti APM atimonenso akutuluka pamene pa 29 kapena pa 21 kapenanso pamene pa 4 September kuonesesa kuti aliyense akutsisa mbalume zake kwa Malawi mowakopa komanso mosabisa chichewa, akuonesesa kuti Amalawi akumva chilichonse mwachuchuchu. So nkhani yagona pamenepa ndi kuti APM tikunena kuti mwina akhoza kuzatuluka ngati sazatuma makamaka umuyankhulira tikukhulupirira kuti APM azakhala akutuluka. Kodi inu comment yanu ndiyotani, ndemanga yanu ndiyotani apa makamaka pa misuso imeneyi, kuti mukuona kuti zizayenda bwino kapena kumeneko kuzabuka zitopotopo mpungwepungwe apa zifukwanso dzina ndi zina. Mukudziwa kale pamene pasonkhana anthu awiri atatu okuti akuchita mpikisano, wina amfuna akhale kuti ine ndine ndi mmene zimayendera. So tatiye ningora ma comment awiri anthu awirinso kumusiku ationenso kuti inu pamudzi pano muyika ndemanga yokuti chani. Tikudikiranso makamaka tiwerenge ma comment pa Facebook pa chemeratu uyu ndi lake akuti forget about Peter Muthalika, he won't be able to stand for 2 hours. Mark my words, akuti tamuyiwaleni makamaka APM akamba kuti sangaza kwanise kuyimirira kwa 2 hours. Chabwino comment from Lucky
uyu makamaka ndi Leonard akuti othawa debate once more. Chabwino Joshua kuti nikadakonda pakanakhala adadi atikuona kuti DPP yavomera kuti izapezeka. So adadi ndi amene angazapezeke akapena siri kudziwa kuti pazapezeka china Gangata achina Sulemani siri kudziwa kuti angazapezeke ndani, koma DPP yavomera. Uyu ndi makamaka Gideon akuti koma big money akuti azapezekako kapena basi tiyiwale big man wake ndani kumatchula mayina. Uyu ndi Luhanga kuti nkadakonda pakadakhala DPP nditaonanso kuti wina omweyankha kumeneko akuti makamaka Dominic akuti gogo akayankheka akapena azatumiza munthu. Chabwino uyu ndi Phiri kuti Muthalika adzakhalepo. Fergus kuti koma kuzachema day imeneyo ndipo tsiku limeneli ndi tsiku lomwe Amalawi tingazamve zinthu zodabwisa komanso kuona zinthu zodabwisa. Akambako kuti atsogoleri angapo azakhala ali malo amodzi kuyang'anizana komanso kumva mfundo za wina kuti zikubwera motani, Uyu makamaka ndi Mlakatuli kuti tikamve mfundo uku. King Major kuti nonsense that thing ngakhale afotokoze siziphula kanthu akuti akangopambana. Chabwino akangopambana sitikudziwa kuti chichewa mufuna chimveke motani, koma tikuona kuti kumeneko kuwachemeratu nkhani yavuta apa ndiye kuti uyu Makason Nadia waika comment kuti trust me APM sakabwera uku you can even screenshot kuti mutha kutenga screenshot APM sakapedzeka kumeneko. Daniel kuti koma winayo muzamuyike pafupi ndi zimaspika chonde. Honorable James kuti DPP titatumizako mwala kuti tikaumverabe. Joshua kuti ndikadakonda pakadakhala dadi. Chabwino comment imene I think tayiwerenga kale ma comment anyuwani ndi amene wataonanso. Uyu Mdala akuti apite Muthalika palibe kuthawa. Uyu makamaka ndi Lungu akuti bwana DPP aja asazapite akuti azizangovunga ma VN palibe vuto. Martin akuti ena aja te azabwere ndi owina makamaka okuthwa makutu akuti azabwere ndi wina okuthwa makutu tikudziwa kuti afuna akambeya amenewa. So nkhani yavuta ndiyo kuti apaso pali comment ina tikuona pakubwera ma comment anyuwani akambaso kuti post imene ndi ya moto yangogwa kumene. Rogers kuti amene sabwera ku debate wazipanga kale disqualify sitikufuna atsogoleri ofuna kuzazera akuti pa back door. Chabwino uyu ndi mayor wangoti okay Bon Voyage kuti ena akakuuzani zomwe ali akuti pa pepala koma pa group ndi zero. Chabwino tikuonanso azising'anga kunenera malonda apa mudzowa kale pa Facebook. Avogro ngokomenta kuti DK nkhani yavuta apa ndiyo kuti akuti pa 21 mwezi uno komanso pa 29 komanso pa 4 pakhala pakuchitika makamaka misuso yomwe atsogoleri amene akupikisana nawo makamaka pa udindo wa president akakhale pamodzi ndithu mafunsidwa mafunso ngati ka debate kumayankha komanso kulula mfundo zawo zomwe mmene angatukulire dziko lino la Malawi. So anthu ambiri akuyang'anira APM kuti kumeneku kukakhala motani. Imene iso idali yachengo yomwe tidakonza kuchokera pamodzi pano ndipo kunena kwathu timati ngati mwafika kumapeto usamayiwala kupanga like, share komanso subscribe. Tikumanenso nthawi ina. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.